2025. aasta Siili eesmärgiks on kontrollida nii Eesti enda kui liitlaste lahinguvalmidust ja harjutada partneritega siinset regiooni puudutavate kaitseplaanide ühistäitmist. Kui liitlasriikide üksused toodi Maarjamaale suures mahus ja kiiresti õhu, mere ja maismaa kaudu aprillis, siis eestlased asusid massiliselt formeeruma täna. Tulin siia hea meelega, sest riigikaitse on ju viimased paar aastat olnud nagu eriti terav teema siin Eestis ka, ja ikka on hea meel ise panustada nii palju, kui siis kas siis kutsutakse või võimalust antakse. Mõni Kaitseväe aasta suurimale õppusele kutse saanu võttis vaevaks argise elu paariks nädalaks pausile panna ning spetsiaalselt kohale tulla isegi Inglismaalt. Elan Inglismaal ilusas vaikses maakohas metsa vahel, umbes nagu siin. Ja sealt sõitsin Londonisse, sealt lendasin Tallinnasse ja siis lõpuks siia, sama ilusasse kohta metsa vahele. Pärast grupeerumist ja varustuse kättesaamist algab jõudude jaoks aktiivne faas, mis hõlmab üksuste koostegevusõpet, ümberpaiknemist ning lahinglaskmisi. Esiteks tähendab, nad peavadki selle võlu momendi läbima, tähendab, kus tavalisest reservväelasest saabki üks hetk taas sõdur ja siis tuletame meelde kõik sõduri põhioskused ja siis tuletame meelde ka tegevused üksuse koosseisus. Sama Kalevi pataljon põhiline ülesannede all lõpusel on kokku harjutada see pataljon nii reservüksused kui need üksused, kes lõpetavad täna ajateenistuse, et diviisi koosseisus oleks see kindel tunne, et üks pataljon on jätkuvalt võitlusvõimeline, nii kuidas Kalevil on see omane. Siilil osalevate relvasüsteemide tehnika või võitlejate eriti hoogsat liikumist võib kohata Kirde- ja Kagu-Eesti Kaitseväe harjutusväljakute piirkonnas. Lääne, Põhja ning Kesk-Eestis keskendutakse tagala-ala julgestamisele ning võitluskaaslaste operatsioonide toetamisele. Mina ootan väga intensiivset õppust. Ma ootan erinevaid väljakutseid ja päriselt, et õppus võiks minna selliselt, et meil on nii huvitav, et me ei saagi arvu, et see juba läbi on. 16 000 laigulise hulgas on üle 10 välisriigi sõdurid, kelle seas on ka Eesti diviisi koosseisu kuuluv Ühendkuningriigi 4. brigaad. Nad on läbinud Eestisse saabumise protsessi, nad praegu läbivad kohanemise ja kokkuharjutamise protseduure Lõuna-Eestis ja brigaad tegutseb sellega, et me võtame teda Eesti diviisi koosseisu ja see protsess käib väga hästi. Koostöös Päästeametiga testib Kaitsevägi 14. mail enam kui 20 Eesti asulas ohuteavituse süsteeme, sealhulgas sireene. Need jõuavad ligi 65% elanikkonnast. Kuna Siiliga kaasneb tavapärasest rohkem müra, siis pelglikke loomi tasub nii-öelda kuumades asukohtades hoida siseruumides ning lastele selgitada toimuva põhjust.